Nyari apa, Kak? Oh, iyo, Kak. Ini, Kak, nyari gigi, Kak. Iyo. Pacak masang gigi palsu, Kak? Pacak. Pacak, Kak? Lah dulu nyari cak mano? Oh, yang bemotif ado, Kak? Apa yang motif? Mano masuk, Kak? Oh, masuk dulu, dulu dalam. Iyo, paling. Nah, selesai gigi ni caknyo sudah. Atas nama Roni. Ya, Kak. Ya, ini gigi lah selesai. Ayo, bagus, Kak. Jadi berapa tadi, Kak? 400. 400. Nah, hitung dulu, Kak, eh. Ai, caknyo palsu duit ini. Bukan. Duit kau ni, duit palsu. Kan aku tadi masang gigi apo? Ya, gigi palsu memang. Nah, sudah, gigi palsu, duit palsu. Ai, kau ini budi berarti aku. Oi, Palembang mak ini hari. Alang ke banyak nian asep. Api katek, asep ado. Nah, nak jadi apo Palembang ini? No, Dimas. Apo dio gawe? Dio nyokit-nyokit dewek ini. Nah, kurang budak ini. Cukup pakai dulu. Loh, oi, ngapo iyo nyokit dewek ancak wong gilo di musim empat bae iyo. Biaso, senam pagi biar sehat. Gaya kau, senam, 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 senam. Bukan, kau tu ngapo? Biaso, Man. Ngapo gaya kau putih galo mak itu? Biaso, Palembang lagi banyak asep. Jadi, diwajibke pakai masker. Kak, ado nasi dak, Kak? Ado, Kak. Berapo nasinyo, Kak? Macem-macem, Kak. Macem-macem, Kak, eh? Aku ni ado duit 10.000, Kak. Pacak, Kak, makan lemak, Kak? Iyo. Kalu pacak lauknyo duo, Kak. Ayam samo rendang, Kak, eh? 10.000? Iyo, Kak. Makan lemak. Sudah, pacak. Sudah, pacak, pacak. Pacak, eh? Pacak. Sudah, duduk, duduk dalam. Duduk, eh? Kasih, Kak, eh? Ni, Kak, pesenan tadi, Kak. Nah, datang jugo akhirnyo. Nah, apo telok samo ini, Kak? Pesenan tadi siapo? Aku mesen duit 10.000, Kak. Kalu pacak 10.000, nasi ayam samo rendang. Lain, ayam teloknyo dulu, rendang bumbunyo dulu. Baik, nyantai lah. Oh, biaso lah, nyantai dulu lo, iyo. Baik, berenang kito? Hah? Berenang? Lah, jangan dulu. Ngapo? Lah, biar aku nyusul bae. Aku dak pacak men dak berenang, nak pemanasan dulu lah, biar badan ni gerak galo, kan. What? Iyo, lo nyusul, eh. Ya, kami tunggu kau, eh. Yo, kami tunggu situ, eh. Ya, ya, aja. Iyo. Ya. Oh, jangan dak kau. Ya, ya, ya. Ai, kemano lah Roni tadi, eh? Dak tau. Dak tau, dak berenang. Oh. Ai, dah, penasaran. Oh, tau, tau. Itu Roni bukan? Aku ingin begini, aku ingin begitu, ingin ini, ingin itu, banyak sekali. Oh, iyolah. Oi, Roni. Oi, lo. Ngapo kau malam ini? Aku dak pacak berenang, lo.